Loron di'ak, loron solok, hamutuk fali ho ha'u, Martinho do Nascimento Obe, iha programa Oras Ida. Iha biban-soin ida-ne'e, iha loron ida ohin, iha fulan ida-ne'e, ita iha bainaka ida ne'ebé prezente iha loron ohin, hamutuk ho Señora Profesora Fernanda. Loron di'ak. Loron di'ak. Profesora. Ha'u-nia loron di'ak mós ba maluk telespetadores iha rai-laran, mós iha rai-liur, iha ne'ebé de'it, ohin ha'u konvida ita-boot sira, ita hamutuk iha dada lian iha programa Oras Ida-ne'e. Di'ak, uluk nanain Profesora bele introdús ita-nia an ba maluk telespetadores sira. Oke. Obrigada ba biban, dada hirak manek mai ita hotu. Ha'u naran Fernanda da Fátima Sarmento, naran ne'ebé ha'u-nia inan-aman fó, mas ita haree iha livru Génesis, Maromak dehan ema ida mesak ladún di'ak, tenke moris hamutuk ho ema ida, entaun ha'u kaben ho Avelino Ximenes, ne'e maka hetan tan nia naran rohan, ha'u-nia naran kompletu Fernanda Fátima Sarmento Ximenes. Profesora mai husi família ne'ebé? Ha'u moris iha Soibada, moris iha Laclubar, maibé boot iha Soibada. Ha'u-nia aman, Bruno Sarmento, saudozu, mate iha 88, mas ha'u-nia inan sei moris, ami maun-alin barak, i ha'u-nia abilitasoens, ha'u hasai kuarta klase iha Soibada, iha 1964, tanba ami barak, ha'u-nia aman kbiit la to'o atu fó ha'u ba eskola kedas, entaun ha'u hela tinan rua la eskola, tulun de'it ha'u-nia inan-aman iha uma. I 1966 maka ha'u kontinua ha'u-nia estudus mai Escola de Habilitação de Professores Posto Escolar Engenheiro Canto Resende, no remata iha 1972. Iha Atu hatene uitoan. Tanba ita iha kultura iha tempu antiga liu iha tempu koloniál. Kultura Timor dehan katak la fó fatin ba feto maluk sira atu bele kontinua sira-nia nivel edukasaun. Oinsá ho kultura ida hanesan ne'e, ita-nia aman bele husik ita atu bele hasai ita-nia kapasidade do koñesimentu iha área edukasaun nian? Obrigada, ha'u sente momentu ne'ebá kala iha duni hanesan ne'e, mas iha ha'u-nia aman la fó diferensa, la fó distinsaun entre ami, oan feto ho oan mane, nia hakarak hotu tenke eskola, i la'ós ba ami oan rasik de'it. Ami-nia uma ne'e iha oan hakiak barak, mai husi Fatuberliu, husi Bariki, husi Same, ha'u-nia tiun sira husi Laclubar, ba hela hotu ne'ebá, maibé ami hotu-hotu ne'e fó biban atu hotu-hotu eskola, la iha, la koñese buat ida dehan feto labele eskola. Signifika kultura la sai impedimentu. La sai impedimentu. Ne'e hanesan dezafiu iha tempu ne'ebá. Mas ha'u-nia aman haka'as an para ami hotu-hotu bele eskola. Kuandu ohin ha'u rona katak depois de formasaun iha Soibada, para tiha tinan rua, ajuda inan-aman, hafoin ne'e mai kontinua fila fali kursu de formação dos professores iha Liceu, liuliu agora daudaun iha Faculdade de Economia. Iha ne'ebá ita-boot hasai kursu durante tinan hira? Kursu ne'e dura tinan haat, i ha'u tama iha 68, deskulpa, ha'u tama 68, ha'u remata 72, pas tinan haat, ha'u hanesan primeira klasifikada iha tinan ida-ne'e. I momentu ne'ebá profesores mós seidauk barak ne'e, ami be rekrutada kedas atu ba hanorin. Ne'e ha'u hanorin iha tempu koloniál ne'e tinan tolu. Oinsá kuandu remata tiha ita-nia prosesu de estudu, hahú karreira foun hanesan profesora, planu saida mak iha ita-boot nia ulun hodi implementa bainhira hala'o knaar hanesan profesora? Momentu ne'ebá hanesan foin sa'e, hanesan foin haknaar an iha edukasaun, hanesan planu ba oin ne'e hanoin de'it atu oinsá maka dezenvolve, oinsá maka promove ha'u-nia oan sira, ha'u-nia alin sira, ha'u-nia konterráneu sira, para atu iha edukasaun ida ne'ebé di'ak, boot, nune'e bele hanesan ho povu iha nasaun seluk. Tanba momentu ne'e ami la estuda buat ne'ebé iha rai-laran. Ami-nia kakutak ne'e nakonu de'it ho buat sira ne'ebé rai-li'ur, prinsipalmente momentu ne'e Portugal nian. Ne'e duni ami estuda dekór buat hotu-hotu hanesan kamiñu de ferru ka Portugal nian, komboiu ne'e sai husi ne'ebé, liu husi ne'ebé, tama to'o iha ne'ebé. Maibé ami-nia rai laran ami la estuda. Ida-ne'e ha'u sente hanesan momentu ne'e ha'u hanoin de'it oinsá maka bele inkuti ha'u-nia konterráneu sira buat ne'ebé Timor nian rasik. I ohin loron komprova duni ho be ha'u-nia profisaun ne'ebé ha'u hanorin iha UNTL, i ha'u la'ós hanorin de'it portugés, maibé ha'u mós hanorin literatura i kultura timorenses, i ida-ne'e mak ha'u sente katak ha'u tenke promove ha'u-nia literatura ho kultura rai-laran, ho hanoin ema matenek sira-nian katak se la'ós ha'u, sé tan. Se la'ós iha ne'e, iha ne'ebé tan. É uma filosofia da professora. Sin. Profesora, i enkuantu hahú hanorin iha momentu tempu koloniál, dezafiu ba ita, dezafiu saida mak boot liu? Dezafiu barak, tanba momentu ne'ebá ami iha Dili la iha uma. I ha'u tinan haat laran eskola ne'e hela de'it iha laar, Colégio das Madres. I ami iha, kuandu profesora ona, labele hela tan ona iha laar. Ha'u tenke hela iha uma ida hodi hanorin. Ha'u primeiru anu de ensinu ne'e hanorin iha Dili, iha ha'u-nia eis-eskola ne'e. Eskola Canto Resende, atuál Fakuldade de Ekonomia. I ami la iha uma. Entaun ha'u tenke hela ho ha'u-nia primu sira. Hela ha'u-nia primu sira. I depois ida-ne'e mak sai dezafiu tanba hanoin katak loloos ne'e ami iha uma rasik ida para bele sai independente. Mas momentu ne'ebá kbiit la to'o, entaun ida-ne'e mak dezafiu boot. Maibé ha'u mós aproveita ida-ne'e la'ós hanesan obstákulu ruma. Ha'u aproveita ida-ne'e iha kedas primeiru anu ne'e, ha'u hanoin katak Canto Resende de'it la to'o. Ha'u halo fali ezame de admisaun ba tuir fali liseu noturnu. Tuir fali liseu noturnu ne'ebé saudozu Padre Monteiro loke iha jináziu. I duni ha'u halo iha uluk iha Fakuldade de Letras i Fakuldade de Siénsias. Ha'u iha Fakuldade de Letras de'it maka halo dixiplina rua, portugés ho istória, ne'ebé ha'u-nia profesór de istória maka saudozu Nicolau Lobato rasik. Antes sai profesora, com certeza liuhusi prosesu formativu lubuk ida. Sin. Atu hatene uitoan de'it, profesora. Iha ita-boot nia moris antes tama to'o nivel edukasaun, hafoin remata. Prinsípiu saida mak ita-boot kaer, nune'e ita bele susesu iha ita-boot nia formasaun umana nian? Ha'u hanoin kaer de'it ba ha'u-nia aman nia hanorin, katak ita ema labele hela ho koñesimentu ne'e ba ita-nia an rasik. Labele hela de'it ba ita-nia an rasik. Tenke fahe mós. Entaun, ha'u hanoin katak dezafiu sira ne'ebé momentu ne'e iha, uma la iha, transporte la iha, tenke dala ruma la'o, momentu ne'e mós transporte públiku la barak, iha de'it bis rua, autokarru rua momentu ne'e, i maibé ne'e sira-ne'e hanesan ohin ha'u hatete, hanesan dezafius ne'ebé hakarak manán hotu dezafiu sira-ne'e para bele haklaken ha'u-nia koñesimentu ne'ebé iha ne'e ba ha'u-nia maluk sira. Ne'e tanba ita iha espíritu de vontade. Sin, ha'u forsa de vontade ho espíritu ne'ebé hakarak fahe ha'u-nia koñesimentu ne'e ba ha'u-nia maluk sira, atu hotu-hotu bele matenek hanesan. Oinsá formasaun iha nivel edukasaun iha tempu, ita-boot sira-nia tempu, ho tempu ohin loron? Tanba ohin loron profesora mós ezerse ita-nia an hanesan profesora, hanesan formadora iha UNTL. Dezafiu maka momentu ne'e ami estuda ladún iha materiál didátiku barak, maibé kompara ho agora ne'e buat hotu-hotu, buat hotu-hotu iha. Dala ruma estudante sira dehan sira materiál la iha, sira tempu la iha. Mas ha'u hanoin tempu ne'e ita mak tenke jere. Fahe tempu ne'e tenke fahe oinsá ami toman ona ho ha'u-nia aman ne'ebé hanorin ami atu hadeer tuku 3 dadeer-saan. Tuku 3 dadeer-saan ami hadeer ho Soibada ne'e rai Maliri ne'e, ami hadeer tuku 3 dadeer-saan, depois reza hotu tiha, embora reza dukur-dukur, mas tenke reza. I proveitu hosi pai nia edukasaun ne'ebé maka'as iha tempu ne'ebá ne'e, agora lori benefísiu mai ami. Entaun, depois de reza, ami tenke bá to'os. Maski feto, mas pai bá ko'a tua, ami mak lalin tua, lori bá tau iha uma oan ne'ebé bolu dehan batikat, lori te'in tua ne'e. Ami bá servisu iha to'os. I depois to'o tuku 5, dadeer-saan, ami fila fali mai uma, mai harii iis bosok de'it, hodi bá misa. Misa remata, bá eskola. Eskola hotu, ami mai, inan-aman la iha uma, tanba ha'u-nia aman hanesan katekista, nia tenke iha igreja, ha'u-nia inan tenke ho balu bá iha to'os, entaun ami mesak, han buat ne'ebé iha, fila fali bá eskola. To'o kalan mak hasoru malu dala ida. Mas agora lae, buat hotu-hotu kompletu. Só ke ita haree hanesan estudante sira hanesan gostu pela leitura mak ladún iha, ábitu de estudu mós la iha, ne'e maka halo susar uitoan. Tanba kultura Timor la'ós kultura de ler, maibé kultura instan. Gosta ida lalais de'it. Sin. Por ezemplu, iha FB, iha buat seluk. Sin. Se gosta liu ida lalais. Sin. Maibé para uma leitura é muito difícil. Antes, depois de koloniál, ita hala'o ita-nia knaar hanesan profesora iha tempu okupasaun oinsá? Sin, depois de iha tempu okupasaun, ha'u sente katak ha'u mós kaben tiha ona, ha'u iha 16 irmãos ne'e ha'u mak kaben uluk. I, mas ha'u sente katak ha'u labele para ho kazamentu ne'e la'ós impedimentu ida para ha'u atu kontinua estudus. Entaun iha tempu okupasaun, ami tuir fali KPG, Kursus Pendidikan Guru, atu hodi bele hanorin fali em malaio. Hanorin fali em malaio. Entaun ha'u tuir fali kursu pendidikan guru, ha'u-nia kolega sira seluk tuir tan bacharelatu em língua malaia, buat sira-ne'e, maibé ha'u tuir de'it maka kursu pendidikan guru ne'e, i bele hatete katak ha'u-nia moris tomak ne'e, ha'u iha área edukasaun de'it. 47 anos ha'u iha área de edukasaun, esklui de'it kala tinan haat ka lima ida-ne'e hanesan deputada, hanesan anggota Dewan Distritu Dili nian, ida-ne'e mak ha'u la hanorin. Ne'e iha tempu okupasaun nian? Tempu okupasaun nian. Ne'e só iha tinan lima nia laran ne'e mak ha'u la hanorin. O restu iha ha'u-nia vida ne'e, ha'u dedika tomak hodi bá hanorin. Completamente na vida política também a profesora participou lá. Sin, ami hosi Golkar nian. Sin. Tinan lima de'it, depois la saida. Iha vida polítika mós, iha okupasaun Indonézia ne'e, ha'u-nia uma ne'e sai hanesan mahan ba membru klandestinu barak. Ha'u rasik hanesan korrespondente Rádio Renascença. Ha'u-nia la'en mós iha dezafius barak, até nia momentu ne'e hanesan camat, administradór, i bupati bolu tan nia dehan camat KTP. Tanba ema klandestinu sira ne'ebé tama mai, sira tenke iha KTP. I KTP sira-ne'e ha'u-nia la'en mak asina. Embora sira-ne'e la hela iha sidade laran, maibé sira hetan KTP hosi ha'u-nia la'en, kartaun, kartu tanda penduduk. Ida-ne'e nia servisu ha'u la'ós nia mesak mak halo. Hanesan luta ida ne'ebé la'ós ema ida mesak mak halo. Maibé nia hamutuk ho nia xefe de suku sira. Balu mate ona, balu sei moris. Maibé sira hamutuk maka halo servisu klandestinu sira-ne'e. Ohin ha'u rona dehan katak durante profesora iha nia karreira profisionál, tinan uitoan de'it mak iha vida polítika, maibé tinan barak liu iha nivel edukasaun. Ba ita profesora, edukasaun ne'ebé di'ak liu mak oinsá? Ha'u hanoin edukasaun di'ak liu ne'e tenke dezenvolve ema ne'e iha nia integridade. Integridade katak la'ós fó de'it koñesimentu sientífiku ba ema ne'e, maibé liuliu nia formasaun morál, espirituál, ne'ebé dezenvolve ema ne'e iha nia integridade. Katak nia la'ós matenek de'it, maibé nia matenek iha intelijénsia, iha kakutak, tenke matenek mós espiritualmente, moralmente. Hanoin ida-ne'e maka dala barak susar uitoan atu ita hatama ba foin-sa'e sira-nia olfatuk, maibé edukasaun loloos ne'e tenke hanesan ne'e. Tenke forma ema ne'e iha ninia integridade, bahasa karik dehan seutuhnya. Seutuhnya. Ya. Loos. Iha formasaun integridade ne'e, iha formasaun umana, iha formasaun intelektuál, iha formasaun morál, espirituál. Morál i espirituál, iha formasaun da relasaun entre ema ho ema seluk. Sin. Hanesan profesór agora daudaun ezerse ita-nia knaar iha UNTL. Saida mak ita halo ona iha UNTL, iha ita-nia karreira hanesan profesora? Ya. Molok atu hala'o ha'u-nia knaar hanesan dosente, ha'u tenke aumenta tan lai ha'u-nia nivel edukasaun, nivel abilitações literárias. I entaun iha, asin ke iha independénsia, iha kedas 99, outubro de 99, ha'u rekruta ha'u-nia kolegas profesores 23 pessoas, 23 pessoas, i hosi 23 pessoas ne'e, ami la iha materiál didátiku atu hanorin. Estudante sira mós ami reúne 2000 estudantes, jovens estudantes, ne'ebé ami fó kursu de inglés ou português iha ruínas do liceu. I momentu ne'e estudante sira mós la iha kadernu ruma, la iha lapis ruma, mas hotu-hotu hanesan portugés, ávidos da educação, ne'e. Hamrook, hamrook tebetebes ba edukasaun. Entaun, ha'u-nia kolega sira-ne'e, ami hanorin buat ne'ebé ami hatene. Tanba ami la iha nein materiál didátiku ida. Estudante sira mós bá ho entuziazmu ida ne'ebé maka'as. Ami la iha saláriu, ami la iha buat ruma atu rekompensa ami-nia servisu ne'e. Só iha sábadu dala ruma maka australianu sira fahe bolaxa ruma, susubeen ruma, fahe kadernu ne'ebé tuan ona, lapizeira ruma ba estudante sira. Maibé kursu ne'e hala'o to'o dezembru, kuandu janeiru labele kontinua ona tanba edukasaun komesa foti ona edifísiu sira-ne'e hodi loke eskola sira-ne'e, ne'e maka ami-nia kursu ne'e para, mas partisipantes husi kursu sira-ne'e ne'e barak agora tuur iha membru governu, tuur iha sosiedade hanesan ema boot, maibé liuhusi kursu simples ne'ebé ami fó. Profesora, hanesan ohin ita dehan katak, ohin ha'u-nia pergunta katak oinsá hanesan profesora halo ona saida mak iha karreira profisionál iha UNTL. Hanesan ohin ita dehan katak antes atu sai dosente iha UNTL, ita hahú uluk ita-nia abilitasaun ne'ebé hanesan ohin ita konta. Bele konta di'ak liután ita-nia abilitasaun? Ya, obrigada. Hanesan ha'u hatete, atu sai dosente, ha'u tenke aumenta tan ha'u-nia kapasidade intelektuál. Entaun, wainhira 2001 UNTL loke, ami grupu ida, inkluindu ha'u, iha diploma sira ahi han hotu lakon buat sira-ne'e, maibé ho deklarasaun husi reitór rasik, doutór Benjamin, ho prezidente Institutu Camões ne'ebé mai husi Portugal, fó rekomendasaun, ami tama kedas iha UNTL, iha Departamentu Língua Portugeza, iha 2001, i ami remata graduasaun 2005. 2005 remata tiha lisensiatura, ha'u sente katak ema labele para de'it ho ida-ne'e. Entaun, durante 2 anos, ami halo kursu de pós-graduasaun ho kooperasaun brasileira, hodi hasai kursu espesializasaun em ensino de língua portuguesa. Mas remata tiha ida-ne'e, ha'u sente katak tenke estuda tan. Entaun, momentu ne'e loke kooperasaun entre Universidade do Minho ho UNTL, i ami inskreve kedas ba mestradu, i iha 2010 remata ha'u-nia estudus de mestradu. Embora ha'u-nia diploma ne'e até agora Ministériu Edukasaun ladún rekoñese, mas ha'u sente katak rekoñesimentu ne'e fíziku de'it. Ha'u-nia bagajen intelektuál ne'e hatudu, komprova diploma ne'ebé ha'u iha ne'e, duni ha'u ladún sente preokupadu. Tanba buat sira-ne'e mós, ida-ne'e justisa umana. Justisa umana ne'e la vale ida. Ida vale ne'e mak justisa divina. Pois. Ho, depois de abilitasaun sira-ne'e hotu, ha'u agora iha dosente UNTL, dosente permanente, i ha'u hanorin iha área de língua portugeza, maibé agora hanorin liu ona iha literatura, liuliu iha literatura i kultura timorense, hanesan ohin ha'u temi. Iha área ida-ne'e mak ami halo peskiza barak hamutuk ho estudante sira. Ami hakerek mós, Peskiza saida mak ita-boot sira halo? Iha Peskiza kona-ba lendas timorenses, kona-ba kultura, i iha kultura balu ne'ebé ha'u sei hanoin ne'e maka iha Makasae, Atalia Gifalun, ha'u rasik halo peskiza kona-ba tais, bainhira atu uza tais, tais ninia, desde os primórdios até kontemporaneidade ne'e, iha ita-nia avó sira, bizavó sira balu uluk ne'e, lakohi hatais kambatik, lakohi hatais buat seluk, sira-nia traje maka tais. Sira lakohi troka tais ne'e ho buat seluk. Entaun ha'u halo peskiza iha área ida-ne'e. Maibé peskiza ida interesante mós ne'ebé ha'u halo ho estudante sira maka ami tau naran véu de sorte. Véu de sorte ne'e iha labarik balu ke moris mai ne'e membrana ida falun netik sira-nia isin. Kuandu ha'u-nia estudante ne'e bá halo entrevista ba médiku balu, sira dehan ne'e invensaun, oho ne'e profesora mak inventa. Nia foti livru sira mahar boot ne'e riba ba estudante sira. Iha livru nia laran la eziste buat ne'e. Ami bá peskiza mós haree hanesan iha Los Angeles sira ne'ebá. Um entre milhares de anos ne'e mak foin hetan fali ezemplu ne'e ida. Mas entrevista be señora sira ita-nia iha rai-laran ne'e, hatudu katak membrana oan ida-ne'e ne'e, inan sira oan rai membrana ne'ebé falun sira-nia oan nia balu iha ulun de'it, balu isin tomak. Ne'e fó sorte ba sira. Iha família ida ke oan barak, nia la halo servisu, maibé nia konsege harii uma di'ak, hodi tau nia família ba, nia oan sira konsege hasai ensinu superiór hotu, tan de'it nia rai membrana ne'e, ne'ebé ami hanaran dehan véu de sorte. Tanba nia fó sorte iha joga, iha futu-manu, iha sira-sira, manán hela de'it, hodi fó eskola, hodi fó han, fó edukasaun ba nia oan sira. Peskiza ida-ne'e hola mós parte iha prosesu formasaun nian, liu iha área ne'ebé loos? Ami, hanesan ohin ha'u hatete, ha'u iha área de literatura e kultura. Sin. Entaun peskiza ne'e atu hodi hakerek monografia, traballu finál akadémiku. Ne'e maka, ida maka ne'e, i sira barak tan hanesan lenda balu husi Venilale, lenda balu husi saida, ida mak naran Bui Hirik, ne'e husi Soibada nian, ne'e peskiza sira-ne'e maka enrikese tan ho be saida. Ohin profesora dehan katak iha peskiza ida ne'ebé interesante liu maka Véu da Sorte. Oinsá, depois kuandu iha aprezentasaun ba públiku, liu iha ba universidade, oinsá konsiderasaun husi universidade ne'e rasik? Universidade, quer dizer, iha ha'u-nia departamentu, liuliu, no mós iha fakuldade, ema hotu konsidera katak buat ida-ne'e reál. Tanba Timor ne'e ne'e barak. Iha malae nia rai ne'e ema kuaze ke la iha buat akontesimentu sira hanesan ne'e ne'e. Maibé iha Timor ne'e, ida-ne'e barak. Ha'u-nia sobriña rasik ida mós foin terseiru partu ne'e, nia oan mai ho véu ne'e. Ne'e ami halo peskiza to'o Lacluta, to'o iha Dili laran ne'e, señora na'in hira kedas, ami entrevista parteira sira, i sira hatete katak ida-ne'e realidade duni. Realidade duni, ne'e duni eziste duni. Hanesan profesora, husi peskiza ne'ebé ohin ita hetan katak iha buat ruma ne'ebé la'ós mundu seluk iha, maibé sira ladún tau atensaun másimu ba ida-ne'e. Hanesan profesora ida, oinsá ita-boot nia planu ba oin atu hakerek Véu da Sorte ne'e sai hanesan um koñesimentu bazeia ba esperiénsia ne'ebé halo liuhusi peskiza? Ha'u hanoin be, iha artigu balu ne'ebé ami hakerek ona iha revista universidade, Veritas, iha revista universidade nian, i ha'u mós lakon tiha kontaktu ho ha'u-nia estudante ne'e la, ha'u labele halo mesak buat ida-ne'e tanba servisu hamutuk ho nia, quer dizer, nia bá halo peskiza, depois ha'u tulun nia atu hakerek nia monografia ne'e. Maibé ha'u hanoin katak peskiza sira hanesan ne'e importante tebetebes. Tanba agora ne'e maka foin fó biban atu Timor bele estuda rasik ninia literatura, ninia kultura. I uluk lae, uluk ami uza testu literáriu ruma, maibé hanesan halo aprezentasaun, da deklamasaun, teatru, mas hanesan literatura rasik ne'e, agora mak foin fó biban. Duni ha'u sente hanesan ohin ha'u hatete tiha ona, se la'ós ami mak halo, sé tan mak halo. Se la'ós iha ne'e bainhira tan. Tanba ida-ne'e maka ha'u sente katak ha'u iha vokasaun ida, iha xamada ida, konvite ida para atu haburas tan peskiza sira hanesan ne'e. Se la'ós ita, sé tan, se la'ós agora bainhira. Ha'u kaer de'it profesora nia liafuan. Agora, profesora, ita ho ita-nia alunu sira halo ona peskiza di'ak. Ba profesora, hanorin literatura ho liuliu liga metin ho ita-nia kultura. Ba ita, kultura Timor ne'e ida ne'ebé mak tenke promove nafatin? Tuir profesora. Tuir ha'u-nia hanoin, kualkér povu iha ninia kultura. Iha nia kultura. I Timor, hanesan povu ida ne'ebé foin mak independente, nia kultura barak. Nia hanesan buat ne'ebé simples liu, hanesan see matebian ka, hanesan halo buat sira ne'ebé simples liu ne'e, dala barak ita haree hanesan bá hasoru fali tenu fiar sarani. Maibé, ha'u mós hanoin katak ida-ne'e la bá hasoru. Só ke hanesan ita hanesan fó valór ba ita-nia matebian sira, ba ita-nia kultura rasik, ne'e duni ita hanoin sira liuhosi atividade kulturál sira hanesan ne'e. Ne'e ita matebian sira maski mate, maibé sira-nia matan la taka. Ita husu nafatin sira-nia tulun, i liuhosi atividade sira-ne'e ita hanoin nafatin sira, sira mós imposivel la taka matan ba ita. Oinsá, ohin ha'u mós rona uitoan katak iha mós peskiza ida liu kona-ba tais. Oinsá, iha mundu ohin loron avansadu, iha teknolojia, iha buat oioin, ema barak haluha ona traje ida-ne'e. Tradisaun Timor liu iha tais. Oinsá profesora nia opiniaun kona-ba ida-ne'e? Ha'u hanoin katak buat ne'e, ne'e depende de ida-idak nia formasaun, ida-idak nia hanoin, mas ita bele simu tradisaun ema seluk nian atu mai haburas de'it, mai enrikese de'it ita-nian, ita-nian labele lakon. Tanba ida-ne'e buat ita-nia avó sira rai hela iha tinan ba tinan, tinan barak nia laran mai ita, ita labele halo lakon de'it hanesan ne'e. Tanba ita-nia tais ne'e la'ós nia sá, nia koloridu ne'e de'it. Maibé iha balu ke ne'e hakerek mós testu balu. Hanesan iha balu ne'ebé iha ha'u-nia peskiza ne'e hatudu katak iha tais balu ne'ebé tuan loos, bosan loos, ema lakohi fa'an. Tanba sá? Tanba momentu ne'e nia halo tais ne'e ho nia laran tomak atu hanoin katak ha'u, ema kuandu mai husu ha'u-nia oan feto karik, ha'u fó tais ida-ne'e ba, hanesan reprezenta ha'u-nia oan feto. Ou nia atu fó hatais nia oan mane ida, atu lori ba funu. Tanba be funu ne'e, uluk ne'e ema la'ós ba ho roupa sira be atuál ne'e, lae, ema ba hafutar ho tais. I ne'e mak sira tau provérbiu ida katak oan mane ba funu, ba ho futar. Funu to'o tau ulun, tau ho futar. Signifika tais ne'e iha nia sentidu oioin. Sin. Sentidu ba feto, sentidu kona-ba domin, sin, ba mane, sentidu hanesan mane ne'ebé forte. Sin. Katak liuhusi ne'e, nia bele halo buat ruma iha perante funu ne'e. Ora, profesora, durante ita-nia knaar hanesan profesora iha UNTL, iha antes, iha tempu koloniál, iha okupasaun mai to'o ohin loron, ba ita dezafiu saida mak boot liu iha ita-nia karreira profisionál ida-ne'e? Ha'u hanoin dezafiu ne'e ita fila ba ita-nia an. Iha dezafiu barak, ita bá hanesan estudante sira ne'ebé mai la preparadu, mai ho formasaun ne'ebé mínima, liuliu iha língua. Maibé ita fila fali ba ita-nia an. Ita maka tenke buka atu dezenvolve ita-nia maluk sira. Ita mak tenke buka introdús edukasaun ne'ebé forte, liu oinsá manán dezafiu sira-ne'e para bele saida. I ha'u-nia dezafiu ida tan mós iha momentu ne'ebé ha'u eskola hela, iha liuliu iha lisensiatura, ha'u-nia la'en mós moras. Ha'u-nia la'en mós moras, maibé ha'u bá fó ha'u-nia dedikasaun tomak, ha'u-nia konsentrasaun tomak atu labele falta buat ida ba ha'u-nia la'en ne'ebé moras. Maibé ha'u mós konsentra nafatin ha'u-nia estudus. I hanesan ser umanu, ne'e naturál katak iha sidi, dala ruma monu, oinsá, maibé ha'u sente katak domin maka tenke manán buat sira-ne'e hotu, hodi lian portugés katak a medida do amor é amar sem medidas. Katak ita domin ne'e maka tenke buka atu manán buat sira-ne'e. Ne'e duni ha'u tenke buka jere ha'u-nia tempu ne'e, fahe oinsá, tempu ba família, tempu ba eskola, i tempu ba ha'u-nia servisu, i no mós tempu ne'ebé ha'u dedika ba igreja. Tanba ne'e mak ha'u sente hanesan ha'u seidauk halo buat barak ba igreja, ba saida, maibé ha'u sente hanesan buat ne'ebé iha ha'u ne'e hanesan, buat ne'ebé ha'u iha ne'e ha'u halo ona, ke tenke presiza atu hametin tan, haburas tan. Signifika perante dezafiu, ida ne'ebé sai sentru mak domin. Sin. Di'ak, tuir profesora, oinsá to'o agora iha prosesu formasaun nivel edukasaun nian? Ba ita, oinsá formasaun edukasionál iha Timor? Formasaun edukasaun iha Timor ne'e ha'u sente buat hanesan rede ida ne'ebé tenke hahú husi família. Tanba família ne'ebé forte, halo buat hotu-hotu forte. Ne'e duni, iha família ne'e maka tenke komesa ona ho edukasaun la'ós de'it sientífika, maibé morál, espirituál, sosiál, ne'e tenke hahú husi família. Edukasaun ne'e responsabilidade três pilares ne'e: família, Estadu, no mós sosiedade. Maibé, kuandu iha família forte ona, ne'e ba Estadu mós nia bele forte, i sosiedade mós hamutuk atu haburas liután. Ne'e duni nia formasaun ida iha família ne'e maka tenke forte. Formasaun integrada ne'e signifika formasaun edukasaun non formál, mai to'o formál, tenke la'o hamutuk. Profesora, hanesan inan ida iha família ida nia laran. Oinsá profesora nia prezensa hanesan inan iha família? Oinsá? Ita-nia prosesu formasaun la'ós iha de'it iha edukasaun formál, maibé mós hanesan inan ida iha família laran. Iha ita-boot nia formasaun non formál iha família ne'e, oinsá perante oan, perante ita-nia katuas-oan, oinsá? Ya, ha'u hanoin hanesan ohin ha'u hatete ne'e, domin ne'e mak sai fundamentu, sai foku de atensaun para bele haburas an iha fatin ida-ne'e. Ne'e la'ós fasil. Tanba ha'u mós la'ós iha oan feto lai. Ha'u dezeja tebetebes atu iha oan feto, maibé iha de'it oan mane na'in hitu. Oan mane na'in hitu, i sira na'in lima kaben ona, i ami agora iha ona bei-oan feto hitu, mane ualu, bei-oan 15. I ha'u ho profisaun, ho servisu seluk, ha'u ladún, hanesan inan ida ha'u dala barak ladún fó ha'u-nia tempu ba ha'u-nia oan sira, mas ha'u sempre hanorin sira katak buat ida orasaun família ne'e importante, i diálogu familiár ne'e mós importante, i atu rezolve problema ruma ne'e labele ida-idak mesak foti nia desizaun. Ha'u-nia oan sira ne'ebé kaben-na'in ne'e, ha'u sempre hatete ba sira katak tenke iha diálogu iha família. Buat ruma ne'ebé surje hanesan dezafiu ruma ne'e, labele ida mesak mak rezolve. Maibé tenke iha diálogu entre feen-la'en, entre família ki'ikoan ne'ebé sira-nian ne'e, nune'e bele buras nafatin. Oinsá profesora ho ita-nia la'en kuandu iha problema? Tempu ne'ebé pasa ona. Saida mak ita-boot halo ho ita-boot nia la'en perante oan sira? Ya, ha'u hanesan ohin ha'u hatete tiha ona, ser umanu ne'e la'ós perfeitu, perfeitu ne'e Maromak de'it. Nune'e ha'u-nia la'en mós dala barak sidi, dala barak monu, maibé ha'u la lori kazu sira-ne'e ba, atu ba keixa iha ne'ebé, ka ba keixa iha ne'ebé, ka iha ne'ebé, lae. Ha'u rezolve ha'u-nia problema sira-ne'e ne'e ho ha'u-nia orasaun, ho diálogu entre ami na'in-rua, i ha'u sempre hatete ba ha'u-nia oan sira dehan, aat ida to'o ne'ebé, kiak ida to'o ne'ebé, la folin to'o ne'ebé, mas ne'e aman. Ne'e tenke tau respeitu tomak. Ne'e duni ami-nia problema la'ós ba to'o fali iha ema seluk para atu rezolve, lae, ami mesak rezolve iha uma laran, ho domin ne'ebé, orasaun ne'ebé simu ona husi família dezde ki'ik, ne'e duni bele ultrapasa dezafiu sira-ne'e, atu ami-nia família ne'e bele moris hakmatek, moris hamutuk 35 anos. Depois to'o Maromak bolu iha 2010. Profesora, iha ita haree iha realidade, liu iha média, iha televizaun, iha jornais sira, dala barak ema fó sai iha notísia dehan katak kuandu iha problema uma laran, sempre halai ba polísia hodi keixa. Ne'e la'en bele tama komarka. Maibé ne'e ita konsidera hanesan problema doméstika iha ida-idak nia família laran. Iha mós kazu balu hanesan divórsiu. Tuir profesora, Ida-ne'e tanba falta husi formasaun iha família laran ka ou falta husi saida? Ha'u hanoin ida-ne'e ne'e, primeiru tenke iha lai edukasaun inisiál, edukasaun bázika, iha família ne'ebé forte. I, ya, agora iha ema barbarak ne'ebé defende direitu feto nian, ne'e duni, kazu sira hanesan lori ba polísia, ha'u rasik pesoál, ha'u ladún konkorda atu lori ba polísia. Tanba ha'u kuandu lori ona kazu ida ba polísia, ha'u lori ona mane ida ba kesar iha polísia. Nia moe ona. I nia kuandu moe ona, nia reasaun ne'e oin seluk ona. Nia lakohi simu ona feto ne'e tanba sá, tanba nia moe. Embora nia hadomi hela, maibé tanba nia moe, nia lakohi simu ona. Tanba ne'e família barak mós destruída. Kuandu lori ona mane ida ba kesar lemo-lemo rai, nia sente moe. I entaun, nia em vez de fila fali ba família, di'ak liu nia abandona feto ne'e. I além de formasaun iha saida, iha formasaun relijioza antes do casamento, ne'e sempre iha hanesan esplikasaun hosi padre, hosi ema sira ne'ebé esperientes, ko'alia kona-ba. Iha mós inan-aman ba kazamentu nian? Oh. Sin, sin. Iha diálogu ho sira, iha formasaun. Maibé ha'u sente hanesan ladún to'o, ladún metin. Tenke iha tan formasaun kontínua ida ba resin-kazadu sira-ne'e liuliu. Sira ne'ebé foin kaben ne'e, tanba hanoin, tanba tempu de namoru ne'e ko'alia buat ne'ebé mesak funan-funan, renda-renda, buat sira ne'ebé hanesan ain la kona rai. Ne'e buat sira ne'ebé la lalehan fitu nian, ne'ebé ita la hetan, mas sira ko'alia hotu. Sin, ida-ne'e de'it. Maibé kuandu realidade depois do casamento, aat-aat sira ne'ebé subar-subar hela iha namoru laran ne'e, sai ona mai. I kuandu sai ona aat sira-ne'e, deskobre, ah, afinál ó hanesan ne'e, ó hanesan ne'e sira ko'alia. I la iha ema ida atu apoia sira. Ne'e, ha'u hanoin formasaun ne'e labele para de'it to'o iha preparação de noivos para casamento, maibé tenke iha tan formasaun kontínua ruma ba família sira, liuliu resin-kazada sira-ne'e, atu problema be separasaun, problema divórsiu ne'e labele buras iha ita-nia laran. Formasaun ne'e mai husi parte ne'ebé nian? Ha'u hanoin labele husi padre madre de'it, tanba sira la iha esperiénsia kazamentu. Tenke, formasaun ne'e tenke mai husi kazais sira ne'ebé iha koñesimentu i iha esperiénsia. I sira mós liuhusi esperiénsia ne'ebé la furak, la di'ak. Ne'e tanba sira ne'ebé esperiénsia ne'e, sira bele transmite fila fali sira-nia esperiénsia ne'e ba resin-kazadu sira. Ohin mós ha'u rona uitoan, profesora dehan katak ohin loron ema barak ko'alia kona-ba jéneru. Maibé ha'u tuir ha'u-nia koñesimentu i ha'u-nia pemahaman. Tanba ohin profesora mós dehan katak ha'u rejeita tanba kuandu ema ko'alia kona-ba jéneru. Loos duni, iha kontestu ida-ne'e, profesora, ema hela de'it iha parte esteriór, nune'e kuandu iha problema iha uma laran, halai hotu ba problema doméstika, bele lori mós ba polísia ou ba fatin tribunál, por ezemplu. Tuir profesora, dalan di'ak liu kuandu iha problema doméstika atu rezolve oinsá? Ha'u la'ós dehan kontra problema jéneru lae. Loos. Maibé hanesan problema sira uma laran ne'e, rezolve uluk lai entre feto ho mane ne'e. Tanba ema seluk atu ko'alia saida-saida, ne'e aat, ne'e la di'ak, ne'e kiak, ne'e oin aat, ne'e besar. Maibé ne'e iha sira na'in-rua nia laran ne'e tenke fó uluk lai ba malu. Entaun, problema ne'e tenke ser rezolvidu uluk lai entre sira na'in-rua. É klaru ke feto ida mós labele hela de'it iha violénsia nia laran, mane tuku tebe nia loroloron, tanba nia lakohi lori sai, nia pasiénsia de'it iha ne'ebá mós lae. Maibé, primeiru ne'e, tenke iha hetan uluk lai diálogu ida entre sira na'in-rua feto mane. Atu hatete sai buat ne'ebé mais profundu iha sira-nia laran ne'e, hatete sai ba malu, ko'alia sai ba malu. Molok atu ba ema seluk. Tanba ema seluk ona kuandu iha ona terseirus ne'e, nia bele inklina liu ba mane, bele inklina liu ba feto, i depois, i sira na'in-rua la tetu di'ak, entaun solusaun ikus maka fahe malu. Ne'e duni sira na'in-rua tenke ko'alia uluk lai ba malu. Saida mak ó hakarak, saida mak ha'u hakarak. I buat ne'ebé ó lakohi, oinsá mak ha'u halo para bele haksolok ó-nia laran. Buat ne'ebé ha'u lakohi, saida mak ó tenke halo para bele haksolok ha'u-nia laran. Ne'e duni problema ne'e tenke ser rezolvidu uluk entre sira na'in-rua. Kuandu labele ona maka ita foin ba autoridades ka ba, ya, fatin ne'ebé sai. Iha ikus-ikus ne'e iha semana kotuk iha ona sai iha notísia liu hore Konsellu Ministru mós ko'alia ona kona-ba justisa kustumáriu. Justisa kustumáriu, ou seja, justisa informál. Ne'ebé kuandu problema, hanesan ohin ita dehan katak problema doméstika, bele rezolve em termu iha família laran, hafoin kuandu ne'e labele, ita bele lori ba autoridade liu ne'ebé besik. Ha'u hanoin dalan di'ak, hanesan profesora nian, mak hanesan ne'e. Tuir fila fali mai, profesora. Iha mós kazu seluk. Ita haree iha hanesan inan ida, hanesan mós profesora, hanesan formadora ida. Ita haree iha realidade, iha sosiedade. Liuliu labarik barak, dala barak ko'alia sai mai, ita-nia tilun ta'uk atu rona. Ida-ne'e problema husi formasaun, husi uma laran mak ladún kle'an ou influénsia husi problema ambiente, oinsá profesora nian ne'e? Ha'u hanoin kona-ba ida-ne'e ne'e rua ne'e hotu. Iha uma laran rasik, uma laran rasik inan-aman bele la ko'alia palavrões sira-ne'e, hanesan lia tolok sira-ne'e. Ita-nia hakarak to'o iha ne'ebá. Lia tolok sira-ne'e, dala ruma inan-aman rasik la ko'alia. Maibé sai ba viziñu ne'e ko'alia ona. I entaun rua ne'e iha saida hotu. I depois ha'u haree hanesan ida-ne'e la'ós de'it entre joven sira, entre labarik sira, maibé ha'u-nia haree pesoál ne'e hanesan krize morál ida boot tebetebes iha Timor ne'ebé presiza ita hotu hamutuk atu halo nu'usá para bele rezolve ida-ne'e. Tanba ami-nia estudante sira rasik mós nivel universitáriu, ita liu ba, sira la ko'alia buat seluk, ko'alia mak ida-ne'e. Maibé é klaru, ema joven, ita labele xama atensaun iha momentu ne'e, porque ne'e sira bele fila fali mai ita. Entaun iha turma laran, iha klase, iha aulas laran, antes de lisaun propriamente dita, sempre ko'alia uluk lai buat valores morais ne'ebé sosiedade tenke iha. Será que iha UNTL mós iha ona hanoin atu bele implementa netik iha matéria balu em relasaun bele liuliu iha formasaun umana, morál, seluk? Sin, ami iha universidade iha mós matéria sidadania. Sidadania ne'e iha ne'ebé hanorin valores morais sira-ne'e hotu. Maibé, é klaru, ho ne'e durante semestre ida. Ida-ne'e hotu sira mós la iha ona. Maibé ami-nian lae. Antes do início da aula ne'e, sempre iha 10 minutos ne'e atu ko'alia kona-ba valores morais sosiedade nian. Ne'ebé ohin loron presiza. I ha'u hanoin katak ho servisu hamutuk hosi parte hotu-hotu, neineik-neineik sei bele konsege ida-ne'e. Tanba la'ós influénsia de'it hosi uma laran ho hosi komunidade. Maibé iha filme barak, iha be teknolojia ne'ebé adianta, fó tebetebes biban, fó tebetebes di'ak mai ita hotu, rezultadu ne'ebé di'ak mai ita hotu, maibé nia negativu mak ida-ne'e. Labarik sira dala ruma ki'ikoan hela, maibé sira kaer ona inan-aman nia telemóvel, depois haree ona filme porno sira-ne'e, haree ona buat sira-ne'e, ne'ebé dala ruma fora do controle hosi inan-aman nian. Jadi, ha'u hanoin teknolojia ne'e mós, por uma parte halo di'ak, maibé por outra parte mós ita la hatene uza, ita sai hanesan ne'e. Profesora, iha durante ita-nia karreira hanesan profesora, prinsípiu saida mak ita kaer, nune'e ita bele perante dezafiu oin mós, ita mantein nafatin ita-nia an hanesan profesora? Ha'u-nia hanoin, ha'u-nia prinsípiu mak ser profisionál, ser, moris iha sosiedade nia laran, ita tenke hatene, la'ós de'it ko'alia, maibé liuliu ita-nia ezemplu de vida. Tanba ita ko'alia ne'e, liafuan sira-ne'e, ohin ema rona maibé aban anin lori ona. Ezemplu de vida ne'e mak importante liu. Ne'e duni iha pontualidade ka, asiduidade ka, iha hanesan kumpridór de devér ka obrigasaun sira ne'ebé atu halo ne'e. Ho ita-nia ezemplu moris, i liga ho hanesan sarani. Ne'e mós ho ezemplu moris maka ita bele hadi'a buat sira ne'ebé. Agora daudaun, tuir ita-boot nia planu oin, saida mak ita sei halo di'ak liután iha UNTL, liu iha ita-nia departamentu rasik? Ya. Iha ha'u-nia departamentu rasik, ami iha hakarak liuliu atu dezenvolve língua portugeza, hodi hatán ba Konstituisaun RDTL ne'ebé konsagra tiha ona língua portugeza ne'e hanesan língua ofisiál. I ami hanoin katak ho ami-nia aula sira de'it ne'e ladún sufisiente. Entaun ami dosente sira-ne'e hamutuk, ami halo tiha ona disionáriu ida, disionáriu de língua portugeza, disionáriu bilingue, portugés, tetun. Ami halo tiha ona disionáriu ida, disionáriu de bolsu ida, ne'ebé fa'an hela iha Timor laran ne'e, iha rai-li'ur mós ema uza hela, para atu liuliu atu responde ba ami-nia estudante sira-nia difikuldade sira iha língua portugeza. Tanba se Konstituisaun mak konsagra tiha ona ne'e, ita tenke oinsá mós tane aas buat ne'ebé Konstituisaun konsagra. Tuir profesora nia esperiénsia, nia observasaun ba joven ohin loron liu ami foin-sa'e sira. Hanesan profesora mós ba língua portugeza nu'udar lian ofisiál ba nasaun Timor-Leste. Tuir ita-boot nia observasaun, oinsá joven barak ohin loron bele ona ko'alia portugés ou oinsá? Tuir ami-nia estudante sira, ha'u la'ós área linguístika, maibé ha'u-nia kolega ida halo peskiza iha área ida-ne'e. I iha 5 anos atrás, se não me engano, nia hetan ona katak 35% dos timorenses uza ona lian portugés hanesan língua de komunikasaun. Ne'e, ami sira halo peskiza ne'e iha domíniu barbarak, domíniu familiár, domíniu agregáriu, domíniu relijiozu, domíniu polítiku sira-ne'e, i sira hetan katak portugés ne'e neineik, maibé bá nafatin, avansa bá nafatin. I ami bele komprova ida-ne'e ho ami-nia estudante sira ne'ebé sai husi ami-nia departamentu, la iha ida ke la hetan servisu. É pena ke la'ós Ministériu Edukasaun maka absorve sira. Maibé servisu públiku sira seluk ne'e absorve sira barak loos. Ami-nia ezemplu ida maka señór Delfim, ne'ebé iha ne'e, ne'e husi ami-nia departamentu. Departamentu. Sin. I iha ne'e, nia kualidade ne'e ita-boot sira ne'e maka sei hatene dehan iha ka la iha. Profesora, hanesan ohin ita dehan katak iha 35% sosiedade Timor ko'alia ona lian portugés. Ne'e ita seidauk iha tetu karik dehan seidauk iha klaran. Oinsá hanesan dosente, servisu universidade, liuliu iha departamentu portugés nian, planu ba futuru bele hasa'e liuhusi dalan saida-saida tan? Ida ohin ha'u hatete 35% ne'e há 5 anos atrás. Sin. Sin, peskiza ne'e halo há 5 anos atrás. Agora kala barak liután, ha'u mós la hatene. Maibé atu promove tan língua portugeza ne'e, labele liuhusi eskola sira-ne'e de'it. Polítika edukasaun mós tenke maka'as uitoan. Maka'as uitoan no sentidu de bandu tiha lian sira seluk bá. Halo hanesan iha tempu Indonézia, ami labele ko'alia portugés. Ami múzika portugés de'it mós labele rona. Tanba sá, tanba hotu-hotu tenke ko'alia bahasa. Entaun, ema hotu-hotu hatene ko'alia bahasa Indonézia. Nusá maka agora ne'e mós la halo hanesan ne'e. Iha fali língua seluk-seluk ne'ebé buras iha rai-laran ne'e. Sin, señór, merkadu de traballu ezije duni língua sira-ne'e. Maibé tenke iha mós polítika ida atu hatete katak iha enkontrus ofisiais ka iha eskrita ofisiál ka iha saida ne'e, língua ne'ebé utiliza ne'e, tenke hahú husi ema boot sira-ne'e língua portugeza. Para fó ezemplu ba ema seluk. Agora, iha plenária sira-ne'e ema ko'alia mak saida, ko'alia mak Tetun, bahasa Indonesia tama tan, depois hakarak halo estilo ko'alia tan Inglés. Ne'ebé hanesan sei iha hela salada ida. Salada rusa ida ne'ebé seidauk tau portugés ne'e iha ninia fatin loloos tuir Konstituisaun haruka. Ha'u sei hanoin katak ho polítika ida hanesan ne'e, portugés sei Sei labele dezenvolve enkuantu polítika husi Ministériu Edukasaun la Dezenvolve, dezenvolve, maibé ladún maka'as. Ladún lalais. Lalais. Ya. Se iha bandu tiha língua ruma ka, ya, kursu ruma ne'ebé saida ne'e haburas liután mak ida portugés ne'e. Ida-ne'e. Sin, sin. Profesora, ita fila fali ba kotuk uitoan. Iha vida família ne'e, ema atu moris iha vida morál, vida espirituál. Atu to'o ida-ne'e, sira tenke liuhusi formasaun saida? Ha'u hanoin, formasaun ne'e fila ba ema ida-idak nia an, ema ida-idak nia baze iha família ne'e. Tanba ita labele hein katak formasaun ne'e tenke mai de'it husi ema seluk. Kuandu ita-nia an rasik lakohi simu, ita-nia an rasik lakohi, hanesan halo imersaun ida iha formasaun sira-ne'e. Ne'e duni ita atu metin iha ne'e presiza konsiénsia. Iha konsiénsia katak, hatene katak nia tenke iha duni valores sira-ne'e, nia tenke haburas duni nia an iha valores sira-ne'e, inklui nia an iha atividade sira ne'ebé pozitiva sira-ne'e, ida-ne'e maka bele sai. Ikus liu, profesora nia mensajen ba realidade sosiál ne'ebé ohin loron ita hasoru iha perante família, barak liu ami joven sira kaben sedu. Ita-nia mensajen ikus de'it ba joven hirak ne'ebé kaben sedu, liu família sira ne'ebé husik oan sira bele kaben sedu. Ha'u hanoin, kaben sedu ne'e iha ninia kauza barak. Kauza dala barak tanba ekonomia, ekonomia familiár. Ema ne'ebé la iha meius atu moris di'ak, bele aseita nia oan kaben sedu para bele hadi'a nia moris familiár. Ou estudus ne'ebé la sufisiente, hanoin katak kaben oan sedu tiha rezolve ona problema. I ida fali tanba ita fila fali ba formasaun família nian ne'ebé ladún metin. Entaun labarik sira hakarak koko buat hotu, depois kuandu koko sala ona, prontu, sei hanoin katak ho kazamentu ne'ebé sedu ne'e bele rezolve situasaun. Maibé inan-aman barak hatene ona katak kazamentu ne'e tenke iha preparasaun ida ne'ebé kleur, ne'ebé kle'an, iha formasaun ba la'ós de'it ba feto, maibé feto mane hotu. I kuandu iha interferénsia familiár barak, ne'e mós bele halo família foun ne'e nakdoko. Tanba buat ruma ne'ebé, problema ruma, dezafiu ruma ne'ebé surje família ki'ik nia laran ne'e, ita la fó biban ba sira na'in-rua atu rezolve. Maibé ita inan-aman maka, ita la, hanesan ami inan-aman ne'e mak hakarak tama fila fali iha problema sira, sira-nian ne'e hodi ohin husi liu mane, aban husi liu feto, buat sira hanesan ne'e, entaun sira mós bele nakdoko. Maibé ha'u sente katak ho formasaun ne'ebé integrál, formasaun íntegra ba labarik sira, formasaun la'ós de'it intelektuál, maibé morál, sosiál, sívika sira-ne'e tenke iha hotu, halo formasaun ba ema ne'ebé na sua integridade katak kompleta, ida-ne'e sei hametin atu buat ida kaben sedu ne'e bele evita, bele prevene, no labarik sira kaben ho idade ne'ebé madura, idade ne'ebé tasak, para bele forma família ida mós, família ne'ebé bele moris tinan barak nia laran. Ida-ne'e mak ita-nia dada lia hamutuk ho Profesora Fernanda Sarmento iha programa Oras Ida iha fulan ida-ne'e. Kaer de'it prinsípiu ne'ebé profesora iha dehan katak se la'ós ita, sé tan, se la'ós ohin, bainhira tan. Ida-ne'e mak sai hanesan prinsípiu ne'ebé profesora kaer durante nia karreira profisionál iha vida formasaun umana nian, iha vida formasaun intelektuál, liuliu iha vida família nian. Hein katak, husi ami-nia dada lian ida-ne'e, bele lori netik inspirasaun ruma, lori netik esperiénsia ruma ba ita sosiedade Timor, nune'e sai hanesan bukae hodi hala'o knaar hanesan profesora, ka hanesan ministru, hanesan polítiku, hanesan saida, ou bele mós hanesan padre ou madre sira la'o tuir ida-idak nia knaar, hodi dezenvolve sosiedade Timor bele sai sosiedade ne'ebé prósperu, solidáriu i justa. Ami dada lia to'o ba ne'e de'it husi estúdiu GMN hamutuk ho Profesora Fernanda Sarmento. Ami hato'o loron di'ak i loron solok ba ita-boot sira. I obrigadu wa'in ba ita-boot sira ne'ebé iha uma iha fatin ne'ebé de'it. Ami-nia hakuak boot ba ita-boot sira. Obrigadu. Em primeiro lugar, o apelo à unidade do povo de Timor-Leste.